Donc, azul fell-awen, aql-i rziɣ-d ar tebḥirt-iw. Ad waliɣ akk ciṭuḥ. Atan wagi d lwerd. Ifka-yi-d tiwerdtin, negzem-itent, nerra-tent ar daxel n waman. Iqqim uṣalun yettraḥ ack-it. Tigi akk d ttjur diɣen takit, zzerriɛa. Atan, ahan sferḥen-aɣ-id akk ijeǧǧigen. Tettwalim. Attan tzemmurt. Attan tneqlet. Attan tefreḥ, attan tayeḍ dihin. Attan tezmumeg. Voilà. Sɛiɣ tamandarit dagi. Atan leqqmeɣ-tt. Rriɣ-as citron. Ufiɣ-d citron iɛǧeb-iyi. Atan xedmeɣ-tt deg umkan n tmandarit-nni, xaṭer tamandarit-nni yečča-yi-tt winat. Yečča-tt ugris. Donc gezmeɣ-tt, han xedmeɣ-as ar daxel un bout kan akkenni citron. Kkseɣ-d une tige akkenni n yiwen ucitronnier. Xedmeɣ-as-tt, espérant ad iréussi. Voilà. Atan leḥbeq dagi daɣen, parce que nekk xeddmeɣ toujours trois en un. Xeddmeɣ ara yiwet lḥaǧa daxel les pots. Am dagi tura, tzemreḍ ad txedmeḍ ijeǧǧigen, tzemreḍ ad txedmeḍ ttejra, tzemreḍ ad txedmeḍ aṭas n leḥwayeǧ deg yiwen le pot. Voilà, pour donner, xaṭer kul ma tesweḍ meqqar, mačči yiwet lḥaǧa kan ay yesfaydin. Aman-nni ad sfaydin akk d'autres plantes i terriḍ ar daxel. Donc, nkemmel. Attan tṛemmant diɣen takit. Nɛawen deux en un i xeddmeɣ nekkini, attan taṛemmant attan tufa iman-is. Donc, ṛemman win ur nessin ara ad t-ixdem, yeshel maḍi, ha. Ad teṭṭfeḍ nnefs taṛemmant, ad tekkseḍ akk inahen-nni, amek i sen-qqaren akken tura, iɣsan-nni n ṛemman. Ad n-terreḍ i yiṭij ciṭuḥ, ad qqaren ciṭuḥ. Mi qquren waḥed, ad d-nini, une semaine akken deg yiṭij, err-iten ar ubeɛḍ les pots, ad k-d-tefk taṛemmant. C'est simple. Voilà, c'est simple et c'est facile. Wagi, c'est les mangues. Les mangues-nni, ad wen-d-sfehmeɣ akken amek akken yesɛa sin yeɣsan, deux noyaux yesɛa daxel. La mangue tesɛa sin yeɣsan, yiwen tferqeḍ akkenni daxel, ad tafeḍ iɣes-nni ay ilaq ad teẓẓuḍ. Ata dagi. Voilà, aṭas, aṭas la menthe i xeddmeɣ bac ad tettruḥu tizit, ur tettɣimi ara. Xaṭer icbi Rebbi, la menthe ur tettḥemmel ara tizit. Tagi la lavande. Voilà, nkemmel. Mi wen-qqareɣ akkenni tura, ma teččem akkenni ṭumaṭic, ma tesɛiḍ akka deffir uxxam ciṭuḥ n littaɛ, aql-i xedmeɣ-t kan akka meḥsub sauvagement. Xedmeɣ ara akken i d-icbeḥ neɣ acu, mais akka qeɛdeɣ-t kan akka cwiya, kkseɣ-d 50 centimètres kan deffir uxxam. Ha-t-an zzriɛa anda ḍeggreɣ zzriɛa n ṭumaṭic. Ḍegger, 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 ha-t-an lxir, lxir Rebbi, ha-t-an ṭumaṭic ay atmaten, akka tewweḍ tura. Yiwet rriḥa, ay acek-itt ata. Mačči tomate cerise ad t-id-ḍeggreɣ, mačči akk zerriɛa akk n ṭumaṭic. Ha-t-a. Taqabact, xdem akka ijerriḍ. Bien sûr, zerriɛa-nni tettkaw ciṭuḥ, ur tettqir ara kan akken. Ha-t-an ccuf mejjir. Ha-tt-an diɣen ṭumaṭic kif kif, akk deffir uxxam-agi, d ṭumaṭic akk i d-wteɣ. Rnu-yas, sɛiɣ les fraises dagi diɣen. Les fraises ttakent-iyi-d akka ciṭuḥ, mi bɣiɣ setta, sebɛa tefrizin, ad xedmeɣ akkagi, ad nadiɣ. Kan, ha-t, hop, ha-t ad ay atmaten, ha-t. Ma bɣiɣ tifrizin, ha-t. Ha-tt-a yiwet da, ha-tt-a tayeḍ. Ha-tt-a. Voilà. Akka. Awa ttekksen-tent irkel. Maɛlic. Wagi akk d zzerriɛa n ṭumaṭic. Mbeɛd kkseɣ-d diɣen takit akka rrif lǧar-agi-inu, puisque d akulwar i sɛiɣ dagi. Kkseɣ-d diɣen 50 centimètres. Ẓẓiɣ deg-s ata, wteɣ-t akked lbaṭaṭa. Attan teǧǧuǧǧeg. Deux en un, d lbaṭaṭa, umbeɛd rrif-agi, lǧiha-agi nniḍen, xedmeɣ tajilbant. Wteɣ-t akk d tajilbant. Voilà, akkagi tura mi ara ssweɣ, tajilbant-nni ad tessew, lbaṭaṭa ad tessew. Voilà, deux en un. Akkagi xeddmen medden, ay atmaten, profitez. Ma d wagi, Wagi yesmektay-d mliḥ mliḥ asyax-nni n Lqahra. Yesmektay-d mliḥ mliḥ la Kabylie, Targa Lwennas. Voilà, yesmektay-d akk din asmi nkess irkelli. Wagi d tizwal. Aseggas-a tizwal zemreɣ ad zzenzeɣ i Leclerc neɣ i Super U. Tabɛa tzizwa, deg-s ttɛicint tzizwa deg-s, ad ttprofitint, attan tzizwit tarumit, d tarumit tagi. Tesɛa lekwaɣeḍ kullec. Hata. Tesɛa nationalité française tagi. Ma tesɛam dinna izizwi ur nezwiǧ ara, init-aɣ-id ad t-nceggeɛ tizizwit neɣ ad s-texdem lekwaɣeḍ. Attan dagi, ad tt-id-walim. Hop, hat. Voilà. Atan. Rniɣ xedmeɣ-as-d yiwet texxamt dagi, yiwet tberrakt, ttɣimaɣ deg-s, ttɣenniɣ deg-s, xeddmeɣ isefra deg-s. Akken awi xeqqat diɣen takit, lbaṭaṭa daxel les pots. Ad nwali amek tewweḍ. Ha-tt-an lbaṭaṭa daxel les pots. Donc xas deg ubalku ay atmaten, tzemreḍ ad txedmeḍ tabaṭaṭa tt-id-yemɣin akka, tufiḍ seg uxxam temɣi-d, ciṭuḥ n wakal ger-itt ar daxel pot. Ma tefka-yak-d setta sebɛa tbaṭaṭiwin bio, d lfayda. Fiḥel ma tuɣeḍ-tt-id ar iɛerbuben n wasif. Hata. Agi, muqel akka tewweḍ. Hatta. Agi, lbaṭaṭa daxel les pots. Hatta. Lbaṭaṭa daxel les pots. Bah, c'est une expérience i xedmeɣ. Parce que ttwaliɣ-tt akkagi YouTube. Finalement, ṣṣeḥ, xedmeɣ diɣ ciṭuḥ lbaṭaṭa dagi. Atan tekker. Atan bḍan ctidat, llubyan. C'est-à-dire, ad tesweɣ lbaṭaṭa-agi, ad isew ula d llubyan-agi. Tu vois, deux en un. C'est ça. Akka i xeddmeɣ, je suis comme ça. Même ttjur i tteẓẓuɣ, deux en un. Atta tagi, par exemple, tteffaḥ, attan tagi, d ayen, amek i s-qqaren, mecmac. I sin, i snat, ad d-imɣurent, ad nnaɣent wway gar-asent, après tin yernan tayeḍ ad teqqim ad tɛic. Voilà. Atan, dagi daɣ kif kif, ce que j'ai fait, snat daxel le pot, mbeɛd neqqleɣ-tent direct akken. Ad ufant iman-nsent. Ad nuɣal ar ibawen-nni, atna d ibawen. Ad nwali ṭra ma fkan-d ciṭuḥ. Kra iɛeqqayen, acu mazal. Xaṭer nekkni semmeḍ lḥal, ay atmaten, mazal ar tura yekkat ugeffur. Ass-agi atan d ageffur. Aha, le résultat n Ḥmed Aberkan. Ana d ibawen, kumaṣin ttafen iman-nsen. Ahan déjà ass-agi d ageffur. Voilà, ikumaṣ ugeffur. Atna d iɣerdayen-iw dagi. Hé, hé. Hello. Ça va? Ah. Ana d iɣerdayen-iw dagi. Ça va? Ah, comment vas-tu? Ah. Allez, vas-y. Allez, atna yekkat ugeffur. Ad nɣem, ad ruḥeɣ cclaḍa-nni-inu iḥeqqat. Attan cclaḍa-inu. Attan cclaḍa daxel pot, i wen-d-nniɣ yumayna. Attan. Atan amek i xeddmeɣ nekkini. Aqerru n cclaḍa. Ad s-kkseɣ akk ayen ara ččeɣ, le reste ad t-rreɣ ɣer le pot. Ata, par exemple. Ata akka, tagi daɣ akka tewweḍ. Dagi, attan akk dagi, dagi. Attan tewweḍ akk annect-ilatt, umbeɛd ad tt-id-gezmeɣ s leɛqel. Diɣ ad d-tefk kan akken. C'est des pots. C'est des pots meqqrit ciṭuḥ, ɛla kulli ḥal. Nɣan-iyi ibeɛɛac. Xaṭer nekk ur ḥemmleɣ ara ad sxedmeɣ akk les insecticides. Voilà. Hasan. Hatan akk tura daɣen takit. Voilà, attan tejnant ay atmaten, kif kif. Fiḥel ma truḥeḍ ar Ɛmer Ubelqis ad tt-id-tawiḍ. Attan d iɣsan. Mi ččiɣ tiẓurin ɛeǧbent-iyi, ad qqreɣ ɣer le pot, ha-tt-an tufa iman-is. Akka, ihi atan d ageffur. Hani ixṣer lḥal. D ageffur, tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli. Voilà, ha-t-a. Kumaṣ ugeffur. C'est un plaisir ad teqqimeḍ akka, ad tettwaliḍ akk ajardin-inek, ad tettwaliḍ tajnant, ad tettwaliḍ, voilà, tanemmirt.